No nii, tervist, daamid ja härrad, siin Polütehnikumi saalis ja need, kes jälgivad meid interneti vahendusel. Tere tulemast, ma olen üsna veendunud, et esimesele loovkirjutamise õpetamisele pühendatud konverentsile Eestis, mis on hea teksti vale. Meid ootab ees pikk ja põnev päev, põhimõtteliselt kolmes osas, esimene osa ettekande, teine osa paneeldiskussioon ja kolmas osa loovkirjutamistöötoad. Minu nimi on Mihkel Seeder, minu funktsioon on aidata teid sellest päevast läbi, et kui teil tekib küsimusi, te soovite esitada esinejatele edasi, siis selleks ma siin olen, või kui teil on ka mingid muid probleeme vaheajal pausil, midagi organisatoorsed, siis võite minu poole pöörduda. Suure teenusega ma oskan teid edasi aidata. Ja üks väga oluline punkt on veel, et me oma Facebooki, Trakadeemia Facebooki lehel avasime ka postituse sellise koha, kuhu te saate siis kas praegu või tagantjärgi oma kõik mõtted, küsimused, kriitika, kõik kirja panna. Et saaksime ühe kirja ülevaatega teie mõtetest ja ideedest, mis teil selle konverentsi selle päeva jooksul toimuvad. Nii, aga pikk jutt on halb jutt. Ma annan hoopis sõna, vaatame, kas tehnoloogia toimib. Jah. Annan sõna avakõneks inimesele, kelle idee see konverents tegelikult on ja kes on kogu selle sündmuse peakorraldaja, Trakadeemia juhataja Siret Kempel. Tere, rõõm teid kõiki siin täna näha. Trakadeemia loovkirjutamiskool sai hiljuti õigemini kuu aja eest 10-aastaseks. Ja nagu juubelite puhul ikka on see hea võimalus vaadata taha, et mis me oleme selle aja jooksul teinud, saavutanud ja mõelnud. Ja vaadata ka edasi, kas minna edasi, miks ja kuidas. Ja oma tegutsemise aja jooksul oleme me kuulnud ja saanud teada, et on erinevaid loovkirjutamisega tegelevaid inimesi ja organisatsioone Eestis. Aga kuidagi on kujunenud nii, et meie valdkonnas ei ole sellist väga suurt omavahelist suhtlust. Inimesed ei tule kokku, inimesed ei jaga praktikaid. Sellel ei ole mingisugust konkreetset põhjust, see lihtsalt on nii. Aga siis meie mõtlesimegi, et meil on nüüd nii tähtis juubel, et me võtame selle asja kohe suurelt ette. Me korraldame loovkirjutamiskonverentsi ja kutsume inimesed kohale ja loodame, et saame kohale võimalikult palju loovkirjutamise õpetamisega tegelevaid inimesi ja loovkirjutamise huvilisi. Ja sellepärast meie tänase konverentsi peamine eesmärk ongi mõtestada seda valdkonda, kus me tegutseme ja kaardistada võib-olla praktikaid ja huvilisi ja üldse mõelda, et mis see on, mida me teeme ja miks me seda kõike teeme. Esimene asi, mis me saime teada loovkirjutamise valdkonna kohta, toimus siis, kui me kuulutasime konverentsi välja. Me arvasime korraldustiimiga, et loovkirjutamine on veidi selline niši asi, et tuleb ikkagi võrdlemisi väike seltskond kokku, tulevad akadeemikud, meie sõbrad ja siis võib-olla loodetavasti mõned uued huvilised ka. Meil oli mingisugune arv, mida me lootsime, et viie nädalase registreerumisperioodi jooksul saavutada. See arv ületati kolmekordselt esimese 16 tunniga, mis oli meile väga-väga suur üllatus. Nii et me mõtlesimegi siis, et kas me ütleme kõigile teistele, kes on huvitatud, et palun vabandust, tuba on täis, rohkem tulla ei saa, või me leiame mingisuguse lahenduse ja nüüd tegelikult tänu Tallinna Polütehnikumile me saime seda oma ühist ruumi laiendada. Ehk siis meil on see ruum siin täna ja meil on ka otseülekanne veebi, nii et tervitused kõigile teisel pool ekraani olijatele. Salvestust saab ka järgi vaadata. Nii et väga tore on teada, et loovkirjutamine on teema, mis kõnetab nii paljusid inimesi. Täna, kui te registreerusite, siis te pidite ennast identifitseerima, mitte ainult oma nimekirja panema, aga pidite ka panema linnukese lahtrisse, et kas te olete loovkirjutamise juhendaja, mis puhul te saite siis punase mummu endale. Kas te olete loovkirjutamise huviline, mille puhul te saite siis kollase kleepsu või kui te ei tahtnud ennast identifitseerida või te tulite mingisugusel muul põhjusel siia konverentsile, siis te saite endale valge mummu.
Ja korraldusmeeskonnal on siis ka selline Trakadeemia logoga kleeps, et siis nendelt inimestelt, kellel see kleeps on, võite küsida küsimusi, kui teil on siin ruumis liikumise kohta või päeva kohta. Nii et jah, ma soovitangi teil nüüd, et vaadake endast paremale vasakule, vaadake, mis mummudega inimesed teil kõrval on. Tere ei pea veel ütlema, me oleme siiski eestlased, aga võib-olla päeva jooksul tutvute ka inimestega lähemalt. Sellise märgisüsteemi eesmärk oligi see, et õiged inimesed leiaksid teineteist üles või vähemalt oleks võimalus sellele, et näiteks, ma ei tea, kui te pärast olete kohvilauas ja vaatate, et aha, et teie olete punase mummuga ja olete võib-olla tulnud siia otsima, et millised loovkirjutamise õpetajad veel on, et siis saate tere tutvust sobitada ja uurida, et millega tema tegeleb ja vastupidi, et kui te olete näiteks kollase mummuga ja te leiate mõne punase mummuga inimese, siis uurige, et kus ta juhendab ja mis ta teeb. Meil on siin ka see lukse juures on laud, kuhu me õhutasime kõiki loovkirjutamise õpetajaid tooma infomaterjale oma kursuste kohta ja oma tegemiste kohta, nii et vaadake, mis seal laua peal on ka. Miks selline pealkiri konverentsile, mis on hea teksti valem? 10 aasta jooksul mina olen puutunud kokku loovkirjutamise entusiastidega ja loovkirjutamise kriitikutega. Ja kriitikute peamine argument on see, et loovus on midagi sellist, mis on inimesele kaasa sündinud ja mida ei ole võimalik õpetada. Ehk siis küsimus, mida te seal oma kursustel õpetate? Kas teil on mingisugused valemid, mille järgi te õpetate inimesed kõike väga hästi kirjutama? Nii et algselt see pealkiri oli selline võib-olla veidi irooniline, aga tegelikult, kui me olime oma meeskonnaga selle pealkirja välja käinud, siis me leidsime, et tegelikult oleks väga huvitav, kui tänase päeva jooksul me mõtestaksime, et kuidas sellele küsimusele üldse vastata, et kui homme meie käest keegi küsib, et noh, mis see hea valem siis on, et siis meil oleks mingisugune vastus, mille me oleme täna siin erinevate tegevuste käigus võib-olla välja mõelnud ja millest me oleme rääkinud. Ja tänasest päevast siis, et enne lõunat on meil 3 väga põnevat ettekannet, kuna konverentsi idee sai alguse sellest, et meil oli juubel, siis kõigepealt tuleb Madli Pesti rääkima meile sellest, et kuidas tema olemasolevate kogemuste ja info põhjal analüüsib, et mida me siis Trakadeemiaga 10 aasta jooksul teinud oleme. Me palusime seda just Madlil teha, mitte kellelgi iseenda seast sellepärast, et ise millegi sees olles ei pruugi alati näha väga adekvaatselt seda, et mis sa teed ja mis sa saavutad või mis sa saavutamata jätad. Siis Airi Liimets räägib meile siis sellest, et kuidas tema näeb, et mis asi on loovus ja mis on õpetamine ja otsib võib-olla nende mõistete võimaliku ühilduvust või oma vahelist konflikti. Kolmand ettekande teeb Lauris Kunders. Lauris on praegu kuskil umbes Märjamaal, Riia Tallinn bussis, sõidab siia poole. Lauris on minu jaoks selline legend, kellest ma olen kuulnud, sest kui Baltikumis keegi räägib loovkirjutamise õpetamisest või näidendite kirjutamise õpetamisest, käib alati Laurise nimi läbi. Mina ei ole temaga kohtunud, nii et ma olen väga põnevil, et ma kohtun täna selle meeslegendiga siis. Ja Lauris räägib meile tegelase tähtsusest kirjutamises ja loodetavasti avab ka seda, et kuidas tema õpetab või kuidas üldse Lätis õpetamine käib. Siis lõunapaus on meil 1,5 tundi. Iga üks sööb ja jalutab mõtiskleb seal, kus ta ise soovib. Võib-olla leiab endale uusi tuttavaid konverentsi külaliste seast. Ja kui me tagasi tuleme, siis ootab meid ees väga põnev paneeldiskussioon, kus on kogenud Eesti loovkirjutamise õpetajad, kes arutlevad siis selle üle, et mis võiksid olla valemid loovkirjutamises või kuidas see üldse võiks välja näha. Ja paneeldiskussioonil osalevad Meelike Saarne, Jim Mashilevi, Margit Keerda Toosson ja mina. Ja siis päeva lõpus on 5 erinevat töötuba. Registreerumisel te pidite juba ennast kirja panema
et millisesse töötuppa te soovite minna. Ma kuulsin, et mõned töötoad on juba nii populaarsed, et nüüd on täis, sinna enam ei saa. Aga kui te veel ei ole oma otsust teinud, et kus töötoast te tahate osaleda, siis pange ennast kindlasti kirja, sellepärast, et töötubades on piiratud kohad. Aga see on minu poolt kõik ja mina juhataksin nüüd sisse siis Madli Pesti, kes räägib meile Trakadeemia 10. aastast. Üks moment. Kas sa ütled midagi siis seotuseks ka või? Tere kõigile! Väga meeldiv siin näha nii suurt hulka huvilisi. Mina olen siis teatriuurija ja vaatlen Trakadeemia 10 aastat. Ma arvan, et minu ettekanne tuleb selline pidupäeva kõne, aga teisalt 10 aastat on möödus, et siis võiks ju ka pidutseda. Trakadeemia on siis kõige kauem järjepidevalt ja süsteemselt tegutsenud loovkirjutamiskool. Eesti kontekstis tõi Trakadeemia esimesena pildile näidendite dramatiseerimise senaristika õpetamise ja seda laiale huviliste hulgale. Ja see oli seni siis olnud päris puudu või võimalik vaid neile, kes õppisid ülikoolide juures vastavaid erialasid. Ja minu ettekanne on tegelikult ka mõeldud inimestele, kes Trakadeemiast väga palju ei tea. Ja ma püüan siis üldistada Trakadeemia arengut, samuti tuua ajaloo jäädvustamise huvides esile konkreetseid fakte. Ja lisaks mu enda tähelepanekutele ma tuginen 15 inimesele, keda ma küsitlesin. Seda ettekannet ette valmistades. Ja need 15 inimest on Trakadeemiale lähedal seisvad isikud, Trakadeemia kursustel käinud inimesed, teatrite dramaturgid, näitekirjanikud, proosakirjanikud, senaristid. Ja Trakadeemia sai siis alguse 2008. aastal, kui Siret Kämpeli juhendamisel alustas esimene Trakadeemia kursus, mis oli 9 kuud vältev näidendite kirjutamise baaskursus. Ja need kohtumised toimusid korra nädalas ja osalejad oli kokku tulnud üle terve Eesti. Ja kuna esimene aasta osutus niivõrd edukaks ja huvi edasiste kursuste vastu oli suur, siis oli selge, et seda tegevust tuleb jätkata ja oluliselt ka laiendada. Tänaseks on Trakadeemias toimunud järgmised kursused. Dramatiseerimine, etendusanalüüs, lühinäidendi kirjutamine, lavastusdramaturgi praktika, eksperimentaalse näidendi kirjutamine, laste noorte näidendite kirjutamine, lühifilmissenaariumi kirjutamine, täispika mängufilmissenaariumi kirjutamine, lühiproosa kirjutamine, loovkirjutamise õpetamise kursused. Tahtsin need panna ka slaidile teile silme ette. Oluline on ka märkida, et Trakadeemia on pidevas muutuses, luuakse pidevalt uusi kursusi. Ja Trakadeemias on ka välja koolitatud loovkirjutamise juhendajad, kes on töötanud ja töötavad näiteks teatrite haridusprogrammide juures, koolitusettevõtetes, ka kõrghariduses. Kursustel on tänaseks osalenud umbes 140 inimest ja Trakadeemias õpitakse seminarivormis, loengutes, praktika ja iseseisva töövormis. Aga samal ajal on ka oluliseks komponendiks teatrikülastused, kohtumised teatriinimestega ja ka õppereisid. Kursused on siis mõeldud üsna laiale huviliste ringile, erinevatele huvigruppidele. Mitmed kursused on mõeldud algajatele, aga paljud ka edasijõudnutele. Ja osalejate vanus on seni olnud 18-74 aastat. Kursuste pikkus ka varieerub. Vastavalt teemale ja selle sügavusele.
ja maht varieerub poolepäevastest kursustest kuni aastaste kursusteni. Trakadeemia õppevormi puhul on kursustel osalejad toonud välja oluliste või selliste positiivsete aspektidena näiteks seda, et kursustel on tõesti praktiline lähenemine, kursustel toimub koostöö, õppegrupp on parajalt väike, on personaalne lähenemine ja et antakse individuaalselt tagasisidet nii juhendaja poolt kui ka kaasosaliste poolt. Ja antakse ka inspireerivaid lugemis- ja kirjutamisharjutusi ning et kursuste lõpuks valmib viimistletud tekst. Nüüd ma liiguks konkreetsemalt Trakadeemia 10 aasta vaatluse juurde. Just ajaloolise jäädvustamise huvides olgu teile toodud selline lühike ülevaade Trakadeemia arengust. Juba mainisin, et 2008 Trakadeemia sai alguse, kuid algselt ei olnud plaanis luua institutsiooni. Nii et algselt oli mõte teha vaid kursus. Aastatel 2009-11 muutub Trakadeemia kooliks, nii et Siret Kämpel selle ajal lõi Trakadeemiale sellise järjepideva süsteemi ja tuleviku visiooni. 2011-13 võib nimetada suureks Trakadeemiaks. Tol hetkel oli Trakadeemia institutsioonina, organisatsioonina kõige suurem. Siis koolitati ka üsna suur hulk õpetajaid, loovkirjutamise õpetajaid. See moodustas üsna suure kollektiivi ja tol ajal tegevjuht Mihkel Reinsalu visioneeris Trakadeemiale mitut tegevussuunda. Kool, kirjastus, teater isegi. Aastatel 2013-14 juhtis Trakadeemiat Mihkel Seeder ja tol ajal oli oluliseks sammuks see, et laieneti näitekirjandusest väljapoole, hakati tegelema erinevate žanritega, ka senaariumi ja proosakirjutamise õpetamisega. Ja umbes aastast 2014 on Trakadeemia toiminud üsna ühesugusel põhimõttel. Igal hooajal annavad kursusi kolm keskset juhendajat, Siret Kämpel, Mihkel Seeder ja Piret Jaaks. Ja lisaks kutsutakse ka kursusi andma erinevaid tugevaid õppejõude väljaspoolt. Näiteks Margit Keerda-Dooson Balti Filmi- ja Meediakoolist. Ja tehakse ka koostööd erinevate organisatsioonidega. Võib välja tuua näiteks näidendi kirjutamise töötubade läbiviimine koostöös kirjanike liiduga. Nii et võib öelda, et Trakadeemia kui organisatsioon on praeguses stabiilne ja elujõuline. Ja see väljendub ka stabiilsetes traditsioonides või juba välja kujunenud traditsioonides, et näiteks on suvepäevad ja Trakadeemia sisesed näidendi võistlused. Nüüd järgmise punktina mind huvitab, miks on Trakadeemia siis 10 aastat kestnud, kuidas on ta kestnud, mis on Trakadeemiale olulised või iseloomulikud omadused. Ja oma 15. informandil ma palusin Trakadeemiat iseloomustada kolme sõnaga ja näiteid nendest sõnadest näete slaidil. Ja te näete, et see annab päris huvitava kompositsiooni. Küsides siis, miks ja kuidas Trakadeemia on 10 aastat kestnud, koorus peamise märksõnana välja inimene, inimesed. Ja teiseks märksõnaks võiks tuua selle õppevormi ainulaatsuse Eestis. Inimeste poolelt on Trakadeemia järjepidevuse saladus, mõistagi Siret Kämpel, ja et minu head informandid mainisid ka üsna üksmeelselt, et just Siret Kämpelil on oskus hoida inimesed oma ligi vajalikel hetkedel pöörduda õiget inimeste poole. Aga ka üldisemalt on Trakadeemiat käigus hoidnud inimesed, ehk siis on olemas need inimesed, kes tahavad õppida näidendite kirjutamist ja ka üldisemalt loovkirjutamist ja on olemas inimesed, kes oskavad seda õpetada ja et nii kaua kui on Trakadeemikuid, on ka Trakadeemia.
Ja vähetähtis pole ka see, et Trakadeemiast on sündinud selline kogukond, kes on läbi aastate jäänud oma vahel seotuks ja just võtab osa ka sellistest ühisüritustest. Siis veel inimeste poolelt on Trakadeemia soodustanud kirjanike ja teatrirahva omavahelist suhtlust ning see, et ilukirjandusžanriga tegelenud kirjutajad on tahtnud proovida draamatekste luua, sest Eesti kirjanikel on teater väga appetiitne väljund ja huvi näitekirjanduse vastu on Eestis väga suur, et inimesed tõesti tahavad näitendeid kirjutada. Nii et üks aspekt oli siis laiemas mõttes märksõnana inimesed. Siis teise aspektina võib välja tuua, et Trakadeemia on suutnud läbi viia sellise vajaliku ainulaadse õppevormi. Et Trakadeemia järjepidevus muidugi ja see juures on see õppevorm ka paindlik. Võimaldab kursusi luua ja kaotada siis vastavalt huviliste soovidele. Õppevormi kohta veel seda, et seal saavad kursustele osalejad tegeleda kirjutamise erinevate külgedega, vahetada kogemusi ja arutleda kirjutamise üle. Ja Trakadeemia vorm on selles mõttes universaalne, et mõni osaleja saab ennast aegajalt panna ka pausile, et ei pea järjest võtma kursusi, sa saad tulla tagasi, võtta hiljem mõnda kursust. Ja õppevormi puhul on veel üks kestvuse nii-öelda saladusi ka laiapõhjalisus, et Trakadeemia kursused rahuldavad üsna erinevate sihtgruppide vajadusi ja täidab nišše, mis Eesti teatriväljal või siis ka haridusväljal on täitmata või ei ole piisavalt täidetud. Ehk siis näiteks väljendusoskust arendada, kirjutamist proovida, oma loovust otsida soovivad väga erinevate eesmärkidega inimesed. Ja ka erineva ettevalmistusega inimesed. Nii et Trakadeemia kursusi kasutavad siis nii need, kes soovivad tegutseda professionaalina, kui ka need, kellele kirjutamine on hobi. Ja on toodud välja ka veel see, et selle õppevormi väärtuseks on ka see, et Trakadeemias on õppimine olnud raha eest, ehk siis tasuta asju ei hinnata nii palju kui neid, millest makstakse. Et isenesest minu arvates oluline ka välja tuua. Ja selle bloki lõpetuseks võiks küsida, nagu Siret oma sissejuhatuses kõnes ütleski, et kas kirjutamist üldse saab õpetada. Eesti Kirjanike Liidu juht Tiit Aleksee ja arvab selle kohta, et näidendi kirjutamine on piisavalt tehniline. Seda on võimalik omandada ka lugemise ja vaatamisega, aga on kindlam, kui keegi juhendab. Kindlasti on see teekond siis lühem, ütleb Tiit Aleksee. Nii, järgmise nii-öelda alapunktina huvitab mind, et milline, et asetada Trakadeemia natuke laiemasse konteksti, milline on Trakadeemia mõju Eesti näitekirjanduse väljal ja kuidas asetub Trakadeemia laiemale Eesti kultuuriväljale. Trakadeemia töö tulemused ja mõju võib jagada kaudseks ja otseseks. Konkreetseks mõjuks ja veidi selliseks üldisemaks. Näiteks kaudseks mõjuks võib pidada seda, et kui mitte otseselt mõelda trakadeemikute kirjutatud näidenditele või tekstidele, vaid trakadeemikute ühisosale, et jagatud väärtushinnangud ja üldine avatus. Avatust mainisid minu informandid väga sageli. Trakadeemia ongi koht, kus kirjutamisest huvitatud inimesed saavad oma mõtteid jagada, tagasisidet saada ja kätt harjutada. Ja selle tulemusena on need inimesed teadlikumalt kirjutanud. Ja selle tulemusele nad on omakorda saanud vajalike kontakte ja parematel juhtudel see on siis viinudki välja lavastusteni teatrilavadel. Samuti kaudseks mõjuks võib pidada seda, et Trakadeemia on soodustanud kultuurirahva oma vahelist läbikäimist. Et seda ma ka juba mainisin, et erinevate žanritega tegelevad loovkirjutavad võivad saada Trakadeemias kokku ja oma vahelisi kontaktne.
Ja kaudseks mõjuks ma nimetaks ka seda, et akadeemia on arendanud baasteadmisi kirjutamisest. Et kuigi kiputakse arvama, et teatris on praktika parim õpetaja, siis kindlasti sõltub väga palju sellest, milliste oskustega praktiseerima asutakse. Ja akadeemia annab kirjutajatele teadmised, mis seda stardipakku ja oskust oluliselt parandavad. Nüüd konkreetseteks mõjudeks... ma jagasin mõned aspektid. Esiteks oleks kvantitatiivne mõju, ehk siis akadeemia konkreetne mõju kultuuripildile on tekstide, uute tekstide sünd. Akadeemia on ka kasvatanud inimeste ringi, kes tahavad kirjutada teatrile. Akadeemiast on tulnud palju uusi näitekirjanike ja ka sellised, kes on kursis sellega, mis toimub Eestist väljaspool, et selline avaram rahvusvaheline vaade. Ja et akadeemia on näitekirjanduse toonud ka inimesi väljaspoolt kitsast teatri ja lavakunstikooli ringkonda, et üldilme on läinud palju mitmekesisemaks selle 10 aastaga kohe kindlasti. Ja et rohkem on hakatud väärtustama ka dramaturgi rolli ja seda mitte ainult sõnateatri kontekstis, vaid ka kaasaegsetes etenduskunstides, tantsus ja nii edasi. Nüüd konkreetsetest mõjudest kvantitatiivselt poolelt on see, et on mitmekesistunud teemade valik. Akadeemias kirjutavad nii vanad kui noored, mehed kui naised, töölised ja õpilased, ühesõnaga väga lai inimeste ring ja see on omakorda siis toonud selle, et tõesti teemade ring on mitmekesistunud. Ja see toob inimesteni uusi vaatepunkte, et kes neid tekste loevad, teatrilavadel vaatavad, telekast seriaale vaatavad nii edasi, teemade valik on mitmekesistunud, et näiteks on rohkem tegeletud feministlike teemadega näiteks. Siis akadeemia on muutnud Eesti näitekirjanduse professionaalsemaks ja on on toonud näitekirjandusse isikuid, kes on Eesti teatrit 10 aasta jooksul isikupärase loominguga rikastanud. Ja akadeemia on loonud sellise ühtse gruppi, kus osatakse üksteisele ka erinevaid tööpakkumisi soovitada. Et see selline laiem ring, et see on ka selline üks üldisem mõju kultuuripildile. Siis paar arvamust veel slaidile. Kui vaadelda, milline on akadeemia positsioon Eesti kultuuripildis laiemalt, siis taas võib tuua esile erinevaid tahke ja märksõnaks on siin taas inimene. Ja ma samuti eristan sellist kaudsemat mõju ja konkreetsemat mõju. Kaudsemalt on akadeemia siis selline koht, kus inimesed võivad saada julgust mõtteid mõelda, tegusid teha ja et akadeemia on väheseid platvorme, kus kirjanikud saavad oma loomingust rääkida niivõrd analüütilisel ja avatud viisil, et jälle see avatud märksõna tuleb esile. Ja akadeemia mõju kultuuripildile avaldub ka laiemalt tegevusala kui sellise väärtustamises nähtavaks tegemisel. Ja teatri väljale laiemalt, teatri alade institutsionaalsele haridusele pakub akadeemia organisatsioonilist eeskuju ja konkurentsi. Iga ala jätkusuutlikusele ja kandepinnane on oluline, et oleksid elujõulised erinevad kihid professionaalsest asjaarmastajatene. Ja nii ka loovkirjutamises. Et akadeemia panus ongi siis selles, et selle kandepind on laiem, pilt on tihedam, loovkirjutamise elu nii-öelda on elavam. Siis mõju avaldub ka nende vilistlaste kaudu, kes ise aktiivselt näitekirjanikena edasi ei tegutse, vaid et nad on paremad pärast akadeemias osalemist, on nad paremad teatriala administreerijad, tekstide lugejad, kriitikalugejad, lavastuste lugejad. Ja nad on ka paremad teatriinstitutsioonis
töötajad. Nii et siin konkreetsele mõjule edasi liikudes saabki rääkida konkreetsete töökohtade võtmes. Et Eesti teatrite kirjandustubades töötab näiteks väga palju, üsna mitmeid trakadeemikuid. Toon ka konkreetsemaid näiteid, et Mihkel Seeder Vatt teatris, Liisa Aedma Ugala teatris, Kairi Kruus ja Mehis Pihla draamateatris, Helen Männik Linna teatris. Et need on siis inimesed, kes oluliselt kujundavad Eesti teatrite repertuaari, tellivad tõlkeid ja nii edasi. Mõni ka ise lavastab, et see tähendab, et Eesti teatrite üldpilt on viimaste aastatega oluliselt rohkem akadeemia vilistlaste nägu. Nüüd liigun konkreetsemaks ja tooksin esile selle, millised akadeemias kirjutatud või akadeemikute kirjutatud näidendeid on erinevate auhindade või nominatsioonidega esile tõstetud. Ja esitan ka mõningaid näiteid lavastustest, mis on teatritesse jõudnud. Ehk siis tänu akadeemiale on tõusnud eestikeelsete näidendite kvantiteet, näidendeid kirjutatakse rohkem ja seetõttu on ka kvaliteet tõusnud. Kui vaatame viimase 10 aasta näidendivõistlusi, siis on alati auhinnatud seas ka mõni akadeemik. Ja akadeemikute näidendid jõuavad ka lavale. Et ma ei hakka slaidi ette lugema, saate ise kõik pilgu peale heita. Ja igatahes on päris keeruline ülesanne loetleda üles kõik akadeemias käinud inimeste kirjutatud tööd, mis on Eesti teatri lavadele jõudnud. Järgmisena ma panengi slaidi, kus on näidetena mõningaid tekste, akadeemikute tekste, mis on lavale jõudnud Eesti teatrites. Ja panin ka kirja, et mitte täielik nimekiri. Et tõesti täieliku nimekirja on päris keeruline luua, aga lihtsalt, et anda selline maitseproov, et panin mõned slaidile, mõned näited. Aga ma tahan kindlasti lisada, et need on siis näited lavast akadeemikute tekstidest, mis on jõudnud teatrite lavadele, aga tuleb lisada siia juurde ka akadeemikud, kes on töötanud lavastusdramaturgina, lavastajana, heliloojana, scenograafina, ka näitlejana, koreograafina ja lisaks veel ka need akadeemikud, kes töötavad teatrites toetavates rollides, et neid on nii kirjandustoast müügi osakonnani. Et üsna lai inimeste hulk. Ja lisaks auhinnatud näidenditele ja täispikkadele lavastustele teatrites tahan ma mainida ka tekstide esimesi lugemisi. Ka neid on üsna suur hulk, milliseid akadeemias sündinud näidendid on loetud esimestel lugemistel. See tähendab siis selline esimene maitseproov, kus professionaalsed näitlejad loevad teksti. On harjutatud paar-kolm korda seda teksti, aga et tekst on siis tekstina ees ja loetakse seda teksti. Ja sellised ettelugemisi on toimunud mitmetel kordadel, näiteks draamateatris, Vatteatris, Tallinna Linnateatris, Rakvere teatris. Ja muidugi veel lisaks siia, et akadeemikud on kirjutanud tekste ka raadioteatrile ja teleseriaalideks. Nii, selline väike ülevaade. Ja lõpetuseks midagi humoorikamat. Nimelt ma palusin oma headel informantidel iseloomustada akadeemiat ühe loomana. Ja minu arvates tuli päris palju kõnekaid vastuseid, mis veelgi avavad akadeemia fenomeni. Lasen teil natuke neid näiteid lugeda. Ja loen võib-olla alumise näite, millel on võib-olla raske näha. Vabapidamisel kass, kelles on iseseisvust, mängulisust, metsikust ja kiirust. Samas on ta vajadusel soe ja sõbralik ning tema pärast saab kenakesti südant valutada, kui ta ühel hommikul sööma ei ilmu või haigeks jääb. Ja mulle meeldib ka rukkirääk, et akadeemia on pigem see viljapõld, kust rukkirääk häält saab hakata tegema ja äkki ühel hetkel isegi põlluvarjust välja lennata. See on päris huvitav. Siis on veel kuldkala, hunt, dobermann, vööloom, sauruste vahel sõeluv imetaja, sipelga karu, sipelgas. Nagu näete, informandid
olid tõesti ka loomingulised. Aga sellega minu poolt kõik. Tänan tähelepanu eest ja ootan teie küsimusi. Suur aitäh! Ma esimese küsimuse küsin ise teadlasena. Ma tean, et sa ei luba endale subjektiivsust. Ja sa praegu olid ka teinud suur uurimust, aga ometigi, kuigi sa pole kunagi Trakadeemia kursustel käinud, siis sa oled alati jälginud. Nüüd on nagu, ma ei tea, kas kriitika või soovi saada, et mis nagu puudu on või mis võiks veel olla, mida sa ootad? No ja kui ma ettekannet ette valmistasin, ma olen Trakadeemias annud mõningaid kursusi ja olen just nimelt kõrvalt jälginud. Ehk siis ma jah ei ole, just nimelt ma vaatan nagu siis teatriuurija pilguga, et ettekannet ette valmistades, sellepärast ma alguses ütlesin, et see on selline pidupäeva kõne, et jah, et pidutseme siin 10. sünnipäeva puhul, on täiesti kohane. Aga ma ei osanud, jah, kui ma ette valmistasin, ma ei osanud nagu esile tuua just seda, et võt see ja teine on puudu. Mulle tundub, et tuleb jätkata samas vaimus, et mitte jääda toppama või heituda mingite takistuste ees. Ma arvan, et see on põhiline, sest et tõesti Trakadeemia kursused on ju väga mitmekesised ja te kogu aeg dünaamiliselt liigute edasi. Et on oluline, et jätkub see baaskursus, mis jätkubki, ja samuti kursused edasi jõudnudel. Mina vaatan teatriuurijana, aga on selge, et on teil ka ju senaariumi kirjutamise kursused, proosakursused, et loovkirjutamist üldisemalt ka, eks ole. Ehk siis jah, võibolla ma ütlekski lihtsalt see, et see nii-öelda kriitiline või keeruline asi siin ongi see jätkusuutlikus, et ikka jätkaks, et jätkuks nagu see entusiasmi ja jõudu. Edasi tegutseda. Väga tore, seda meil jätkub. Kas kellelgi rahvaseas on küsimusi Madlile? Antke endast käega märku. Ei ole siis, mina tahaks küsida ühe küsimuse veel. Sa natuke puudutad seda ja see on üks teema, mida me oleme arutanud. Mul on hea võimalus su käest küsida. Et on see küsimus, kas liikuda loovkirjutamise just nagu professionaalse eesmärgiga või loovkirjutamine kui huvitegevus? Need ei ole oma vahel konkureerivad, aga siiski me alati jälle küsime seda küsimust, siis sa natuke puudutsid seda teemat, aga kus sa näed, kas siis vajadust või suunda, kuhu liikuda? Jah, sellele ma oskan tegelikult konkreetsemalt vastata küll, vaadates oma mätteotsast, et teatriuurija mätteotsast, et Eesti teatris on vaja lavastusdramaturge, et tegelikult sellega pigem ei tegeleta hariduspõllul, et see võiks olla selline üks idee või suund, millega võiks tegeleda, mis oleks Eesti kultuuripildile vajalik. Ja ühelt poolt minu süda võibolla kisub selle poole, et koolitada professionaalseid kirjutajaid, sellele on nii-öelda hariduspõldu, et sellel on vajadust. Aga täpselt, et ma ei taha ka öelda, et nüüd nii-öelda hobikirjutajaid kõrvale jätta. Et eks siin peategi Trakadeemia eestvedajatena leidma mingisuguseid sobivaid vahekordi, et kui palju ühte suunda, kui palju teist suunda. Ja nagu sa mainisid, et see on ka ühildatav. Väga tore. Ma vaatan korra veel saali poole. Kui meil küsimus ei ole, siis ma ütlen sulle suur-suur tänu, Madli. Aitäh! Annab selle! Aitäh! Tõesti, sellist pidupäeva kõne ei ole Trakadeemial veel olnud. See oli omamoodi väga tore, aga liigume natuke üldisema teema peale. Lähme loovkirjutamise peale üldisemalt ja loovkirjutuse õpetamise juurde. Ja selleks ma kutsun siia Tallinna Ülikoolist Airi Liimetsa.
Nii, tere päevast siis kõigile ka minu poolt. Ja minu ettekande teemaks on loovusest ja loovuse õpetamisest. Nii et otseselt loov kirjutamisest mina ei räägi, vaid lihtsalt loovusest, mida see fenomen endast üldse kujutab. Ja on selge, et selle suhteliselt nappi aja jooksul saan ma seda fenomeni vaadelda tõesti üksnes teatud üldjoontes ja pinnapealselt. Aga saavad nimetatud üsna paljud olulised punktid, nii et kellel huvi, siis see saab juba ise edasi uurida ja vaadata. Ja minu jutt jaguneb siis laias laastus kaheks. Kõigepealt sellest, mida on loovuse kohta välja selgitatud teadustes, eelkõige psühholoogias, ja siis tuleb selline filosoofiline vaatepunkt loovusele. Aga sissejuhatuseks ütleks juba ära kokkuvõtlikult, et tegelikult loovusest kui sellisest räägitakse meil liiga palju. Et võiks öelda, et see mõiste on mingis mõttes lausa lõhki räägitud ja see läbi võib-olla ka, nagu minu edasisest jutustki järeldub, mingis mõttes sisust tühjenenud. Aga kui tahta midagi õpetada, siis peab ju suutma ennem seda fenomeni kuidagi piiritleda, et mis see siis ikkagi on, mida me õpetada või õppida soovime. No näiteks koolide õppekavades ju muusikaõpetust ja kunstiõpetust nimetatakse loovaineteks. Võiks siis küsida, et kas kõik need, kes siis tegelevad muusika või kunstiga, automaatselt kohe seetõttu on väga loovad inimesed. Või et kas kõik muusika- ja kunstikoolide õpilased on siis väga loovad. Väidaksin tegelikult vastu, et tegelikult on olemas ka küllaltki vähe loovaid ja loomingulisi professionaalseid muusikuid ja kunstnike. Või, kui edasi veel mõelda, siis paraku loovuseks nimetatakse tihti peale seda, kui koolis näiteks aktiivõppemeetodeid kasutatakse või kui keegi lihtsalt mingisuguseks tegevuseks näitab üles natukene initsiatiivi, et siis kohe seostatakse seda ka loovusega. Nii et nõnda võibki tõesti öelda, et see loovuse mõiste tundub olevat kuidagi nagu sisust tühjenenud. Sest kui miski tähistab juba peaaegu, et kõike, siis ta lõppkokkuvõttes ei tähista enam mitte midagi. Aga nüüd siis ongi küsimus, et kuidas loovust on piiritletud ehk määratletud. Ja teadustest kõige enam ongi siis tõesti loovust uuritud psühholoogias ja need on siin siis näha olulisemad autorid nimed, kes on loovuse uurimisse või selle fenomeni määratlemisse oma panuse andnud. No siit kõige tuntumad klassikud lausa on see esimene, see Guilford, kes on siis tõesti nagu esimene loovuse teaduslik uurija. Siis edasi väga tuntud ka see Sternberg, kes on uurinud just loovat isiksust. Ja võib-olla kõige tuntum ja populaarsem tänapäeval on see keerulise nimega Ungari soost ameeriklane Mihaly Csikszentmihalyi, kelle teoseid on muide ilmunud ka eesti keeles. Kui raamatukauplusest vaatate, siis neid leiate. Üks olulisemaid kannabki pealkirja kulgemine, ehk siis see on see tema tuntud inglisekeelne märksõna flow. Ja kui nüüd üldistada seda, mida kõik need loovust uurivad autorid on kirjutanud, siis võib öelda, et ka nemad ei tea, mis see loovus kui selline on. On tegelikult suudetud eristada teatud probleemide ringe. Ainult sellised olulisemad probleemide ringid, mis igal juhul siis rändavad ühest teooriast teise, ühest uurimusest teise
ja on siis välja koorunud, nagu näete, järgmised probleemide ringid. Kõigepealt ei ole üldse selgust ja tegelikult ei suudeta tänapäevani vastata küsimusele, mis moodi on omavahel seotud andekus, talent, intelligentsus ja loovusloomingulisus. No andekuseks peetakse seda võimete niisugust kõrget arengutaset, mis võimaldab mingi tegevuse edukust. Talent on siis veel kõrgem arengutase ja geniaalsus siis seostub muidugi juba väga tugeva originaalsusega. Ja intelligentsust on ka väga raske määratleda, nii nagu loovustki. Võib lausa öelda, et no on palju teste ju psühholoogias intelligentsuse uurimiseks, aga iga test mõõdab just nimelt või nimetab intelligentsuseks seda, mida nemad ise on parajasti tahtnud uurida. Nii et seda määratleda on ka väga raske. Aga no selline levinum määratlus siis, et niisugune arukus, paindlikus, kohanemisvõime ja ongi ju siis väga keeruline küsimus, kas loovusloomingulisus on andekuse, talendi ja geniaalsuse eelduseks või vastupidi, või nad on sünonüümid või kuidas nad on seotud ja sellele tõesti ei osata tänapäevani vastata. Võiks ju küsida, et kas saab olla andekas, olemata loov. Ja võib öelda, et võib leida näiteid. No näiteks muusikalise kuulmise väga hea tase, see on ju siis absoluutne kuulmine, oleks just kui muusikaliselt andekas. Aga samas see absoluutse kuulmisega inimene ei pruugi üldse tajuda või suuta ise esile tuua muusikalisi kujundeid. See tähendab, et ta ei ole musikaalne ja seda varianti tuleb ka päris palju ette. See ei ole harv juus. Nii siis teine probleemide ring, nagu näete, on küsimus, kas loovus seostub eelkõige protsessiga või tulemusega. See tähendab siis mingi loominguga, mingi produktiga. Mida siis ütleme, kui olete ühe teksti valmis kirjutanud, et kas teie loovusest kõneleb see valmis produkt või kõneleb see protsess, kuidas selle tulemuseni jõudsite. Ja ka siin on väga raske sellele vastata. Rohkem on tõesti uuritud ja tehtud järeldusi nende produktide põhjal, ehk siis mingisuguse valmist teose põhjal. Aga võib ka öelda, et ka see ei ole tegelikult piisav karakteristik, sest võib ette tulla, et mitte kõik inimese looproduktid ei kõnele tema loomingulisusest. No siin näiteks meenub mulle teatrimaailmast juhtum, kus, ja seda tuleb pidevalt ette, kui näitleja on just kui kogu aeg kuskil varjul, on peetakse selliseks keskmiseks ja halliks, mitte midagi ütlevaks, aga kui saabub keegi, üks lavastaja, kes tema avastab ja võtab ta nii-öelda enda näitlejaks ja siis puhkeb see inimene õitsele ja võib öelda, et on suurepärane näitleja, aga vaat sinna maani ta just kui oli niimoodi uneseisundis. No parim näide, mis minule siit meenub, on näiteks Lembi Teelmäe, kelle avastas tegelikult ju Jaan Tooming. Ja siis Põrgu põhja, Kauka jumal, aga kuni sinnani ei teadnud keegi eriti näitlejast Lembi Teelmäest. Nii et ka produkti põhjal, selle tulemuse põhjal, ainult järeldusi teha ei saa. Ja kuna produkt sünnib ikkagi protsessi tulemusel, siis võib öelda, et tegelikult olulisem on protsess. Ja protsessuaalsust ja protsessi kesksust peetaksegi ka psühholoogias üheks olulisemaks loov inimese tunnuseks. Et ta keskendub protsessile, protsess on tema jaoks tähtsam tegelikult kui tulemus.
ja see tuleb muide ilmsiks ka õppimise, lihtsalt õppimise kui tegevuse puhul. Kui inimene mõtleb õppides üksnes tulemusele, hinnetele, karjäärile, ükskõik millele, siis tegelikult tema protsess ei käivitugi. Protsessi ei olegi. Ühesõnaga, ta ei naudi protsessi ja mingisugusest loovusest me sel juhul kõnelda ei saagi. Ja ka raskus on see, kuidas me hindame, missugune protsess on loov, missugune mitte, sest protsess toimub tegelikult inimese subjektiivses reaalsuses ja jääb varjatuks. Aga ja protsessuaalsust põhimõtteliselt mõõta vähemalt tänapäevani ei ole karakteristikuid, mis suudaks haarata mingisugustesse raamidesse mingisugust loomingulist looprotsessi. See on väga subjektiivne ja personaalselt individuaalne fenomen. No nii, edasi on siis probleemide ring, kas valdkonna sisesus või valdkonna ülesus. No see on see küsimus, et kas me saame rääkida loomingulisusest ainult mingi ühe valdkonna sees või see ikkagi, kui keegi on väga loominguline, siis see ulatub üle paljude valdkondade. No see on täpselt see sama, mida räägitakse seoses andekusega, et on üldandekus ja selline eriandekused siis, et on inimesi, kes oleksid põhimõtteliselt suutelised mis tahes valdkonnas väga häid tulemusi ja mingit loomingut tegema, aga mõned teised siis ainult väga mingisuguses spetsiifilises valdkonnas. Aga üldiselt, kuna siis infoküllus on kohutav, no näiteks teaduses ei ole tõesti ilmselt tänapäeval enam võimalik ühtaegu olla füüsik, matemaatik ja filoloog ja loodusteadlane, vaid tuleb millelegi keskenduda ja süveneda. Siis edasi on oluliseks probleemiks ka see, et kes üldse ütleb, kes on loov ja loominguline ja kes ei ole. Kes võtab endale õiguse kellegi kohta vastavat hinnangut anda. Sest nagu kas või selle Lembi Teelmäe näite puhul, me ei tea, millal kellegi mingisugused võimed puhkevad õitsele, missugustes tingimustes, missugustes situatsioonides. Nii et, aga üldiselt siis eeldatakse, et on mingisugune nagu valdkonna väli, ehk teatud ekspertide grupp, kes siis nimetab, ütleb, missugune töö on siis parem. No need on kõik ju konkursid, mis toimuvad, igasugused stipendiumite saamised. Nii et just kui eristatakse mingi seltskond, kes arvab, et nemad suudavad otsustada antud teose loomingulisuse kraadi üle. Aga see tegelikult loomulikult jääb väga subjektiivseks. Ja parim näide siin võiks ju olla, et see ekspertide grupp tegutseb ju ühes teatud sotsiaalkultuurilises ruumis. Aga mis saab nende inimestega, kes on nii-öelda ajast ees, teadlastega, kunstnikega, kelle tegelikult see valdkonna väli või ekspertide grupp võib-olla alles kerkib esile mõne sajandi pärast. See tähendabki ju siis seda, et antud ajal ei olegi seda ekspertide gruppi sellel parimate jaoks, kes on tõeliselt ajast ees, seda ajas peituvat ekspertide gruppi ei eksisteerigi. Ja tema ekspertide grupp tuleb alles mõne sajandi pärast. Oma ajal võib-olla pillutakse teda mädamunadega, mis on ka ajaloos ette tulnud. Nii et ka see, nagu me näeme, see üldse hindamine, mis on loominguline, mis on loov, on väga küsitav ja probleemne. Ja nüüd see punkt, et kas loovus võrdub siis originaalsusega. Sellest mõeldes, ja üldse eesti keeles ongi ju kaks sõna, et loovus ja loomingulisus. Ja sellegi üle on väga palju mõeldud, et kas see on üks ja sama või ei ole. Ja no üldiselt on kujunenud siis selline nagu tava,
et loominguliseks nimetatakse selliseid professionaalseid loovisikuid. Ja vaat teised kõik ongi loovad. Aga vaat siin ongi see, et see loovus on nagu sisust tühjenenud, sest see nagu on kõik juba. Üks kõik, mida teed natukenegi, siis oled juba loov. Ja sellega seoses muide siis kõneldaksegi nii nimetatud suurest ja väikesest loovusest. Et suur loovus ongi siis see ajalooline, nii-öelda ongi need suured loovisikud, noh, ütleme, ma ei tea, Arvo Pärdi loovuses vist ei kahtle eriti keegi, ja on see väike loovus. See ongi siis see nii-öelda nii nimetatud inimene tänavalt, kes ka mingisuguseid noh, loovtegevusi siis teeb, aga kas ta nüüd just on loov või ei ole, seda on siis väga raske mõõta. Aga igal juhul see protsessuaalsus, protsessikesksus, seda peetakse tõesti üheks olulisemaks tunnuseks ja eristataksegi siis lausa, küsitakse, et missugune see protsess siis on ja eristatakse loovas protsessis siis nagu 4 põhilist etappi. Et kõigepealt on siis see ettevalmistus, mis on siis noh, teaduse puhul näiteks siis kogutakse andmeid, viiakse ennast kurssi, kogu maailmas olemas oleva vastava temaatilise kirjandusega, sünteesitakse ja analüüsitakse. Ja võib ju siis küsida, et kus siin see loovus siis ilmneb, siis võiks öelda, et võib-olla ilmnebki selles, kuidas sünteesitakse ja kas lihtsalt refereeritakse või suudetakse ikkagi näha selles mingisuguseid varjatud vaatenurki. Vaat minu jaoks tegelikult ongi üks loov teadlane see, kes suudab esile tuua kõigi nende andmete baasil näha midagi sellist, mida mitte keegi teine pole varem näinud. Loov teadlane ja ka teistes valdkondades tegelikult ei refereeri, vaid võiks öelda siis mõtleb ise. Nii et siis edasi see inkubatsioon, no üks niisugune müüt on, et loovus seostub inspiratsiooniga, et vat, nüüd külastas mind inspiratsioon ja nüüd kõik just kui kukub taevast ja panen kohe kirja, aga tegelikult millegi uue sünnitamine nõuabki väga palju aega, nõuab ettevalmistust, nõuabki sellist sõna otseses mõttes inkubatsiooni aega, et ta nagu ladestub, ta kuskil seisab, inimene tegeleb hoopis mingisuguse muu teema või valdkonnaga vahepeal ja siis pöördub millegi juurde tagasi ja vaat siis sel juhul alles võibki juhtuda, et sünnib see teatud ahaa-moment, ehk see taipamine, et kõigi nende igasuguste analüüside ja sünteeside tulemusena koorub sealt välja mingisugune eripärane vaatenurk. Ja neljas etapp on siis selle oma avastuse kirjapanek või siis tõestamine, kuhu juurde käib ka kõik see hindamine, mis on loov inimese jaoks, kes on siis tõesti noh, loominguline midagi originaalset teinud, on kõige tüütum, sest tema jaoks on protsess tegelikult möödas, ta on avastanud selle, mis ta on tahtnud, ja ta tegelikult mõtleb juba edasi, ta ei viitsi enam vormistada. Ja seetõttu tegelikult väga paljud, väga loovad teadlased ei viitsi enam doktorikraadi taotleda, sest see on üks tüütu vormistamiste jada, sest ta ise on mõtetega juba kusagil ammu mujal. Ja on siis ka uuritudki või pandud kirja, need loova isiksuse tunnusjooni, sest inimesed tahavad ikka teada, et ütelge nüüd, kas mina olen loov. Ja siis ongi eristatud või loetletud päris suur hulk neid tunnuseid, mis peaksid siis seda loovat inimest iseloomustama. Neid kõiki ma siin nüüd lähemalt kommenteerida ei jõua. Aga eriliselt... Eriliselt juhiks siis tähelepanu sellele tugevale sisemisele motivatsioonile, mis tahes tegevuste juures. Loomingulisusega tõesti
See kõik tuleb inimese seest, subjektiivsest reaalsusest ja on valdav tõesti subjektiivne sisemine motivatsioon. Väga loov inimene ilmselt ei käivitu sellepärast, et nüüd teha karjääri või saada häid hindeid või midagi sellist, vaid oluline on see, mida see temale endale isiklikult tähendab. Ja see sisemine kontrollikese, see tähendab seda, et loov inimene tahab väga kontrollida seda ümbrust, seda situatsiooni, kus ta tegutseb. Ja sinna juurde tuleb muide ka veel vastutus. Ta tahab kontrollida, seda hallata, juhtida ja ka vastutada. Kui see vastutus langeb ära, seda vastutust vist ei olegi siin kirjas, et kui see vastutuse aspekt langeb ära, siis tegelikult jääb asi nagu poolikuks. No siis riskivalmidus ja mängulisus, mis põhimõtteliselt tähendab ju suutlikkust või soovi vaadata maailmale väga mitmest perspektiivist. Ühesõnaga selline väga normatiivne, norme järgiv inimene tahab ühte ja ainsat niisugust õiget vastust. See ongi see ka, et õpilased koolis näiteks ei julge esitada küsimust ja üliõpilased ülikoolis, sest nad ütlevad, et ta ei tea, kas see on õige või vale. Aga tegelikult ei eksisteeri ju ei õigeid ega valesid küsimusi, vaid on küsimused kui sellised. Ja ongi riskivalmidus. Ühesõnaga, enamasti väga loov inimene ei mõtle sellele, mis tagajärg on tema küsimusel, kas keegi hindab seda heaks või halvaks või valeks või õigeks. Kui ta tahab teada sisemisest motivatsioonist, siis ta küsib. Siis divergentne mõtlemine, mis seostub selle mängulisusega, see on siis selline nagu mitmesse eri suunda kulgev mõtlemine. Et läheb ühte teed pidi, läheb teist teed pidi, kolmandat, neljandat, et erinevaid variante pakub. See on ka kunstnikel ja ka kirjanikel kirjutatakse oma tekstidest mitu varianti ja siis mingitel põhjustel siis leitakse see parim. No siis mitte konformsus, et ei soovita sarnaneda gruppiga. No konformistlik inimene, selline statistiliselt keskmine inimene, ongi see, kellele on suunatud ju kõik avalik arvamus, reklaam, kes kuulab kõike, mis tuleb väljast poolt. Aga selline loov, loominguline siis otsustab ise ja vastutab ise. Teda ei huvita reklaam, avalik arvamus ja selles mõttes ka, mis ajakirjanduses kellegi kohta öeldakse. Ja nüüd üks väga oluline tunnusjoon tegelikult on püsivus ja suur töövõime. See on siin allpool, ja ma arvangi, et ei pea paika tegelikult see ütlus, et ta on andekas, aga laisk. Et see tegelikult ei kehti. See, kes on tõesti väga andekas ja loominguline, see on kohutava töövõimega ja töökas. Nii et tõesti peab paika, et andekus on 95% töökust. Ja miks võib niimoodi ütelda? Aga sellepärast, et see andekas inimene, ta ei saa elada teisiti, kui olla vastavas tegevuses, teha seda, mis teda huvitab, mis talle meeldib. See tähendab teha tööd sellel vastaval alal. 25 tundi ööpäevas võivad harjutada need inimesed klaverit, või maalida, või kirjutada ja lugeda oma teadustekste. See ei ole nende jaoks vaev ega niinimetatud töö. Ma ütleks, eestlaste jaoks üldse sellel sõnal töö on kuidagi sunnitöö ja higi maik küljes. Aga selle andeka inimese töö on talle suurim nauding ja rõõm. Nii et selles mõttes ta on töökas, sest ta tahab olla protsessis. Aga see andekas, aga laisk, tegelikult siis ikkagi nii väga andekas ja loominguline ei olegi. Siis see androgüünsus, see nüüd osutab sellele, et see seostub inimese terviklikkusega.
ja siit ongi sobiv suubuda sinna filosoofilise vaatenurga juurde, sest filosoofilisest vaatepunktist välja minnes võib öelda, et tõesti loovus kui selline väljendab inimest kui tervikut. Mitte ainult mingisugust tema osategevust, vaid inimest kogu tema eluga terviklikuna. Ehk see loovus siis väljendab inimese stiili, aga stiil filosoofiliselt mõeldes ongi inimene ise. Ja selles kontekstis vaadatuna tõesti ega seda loovust nii väga õpetada ei saa, kuid loovaks inimeseks saab kasvatada, kui kasvatusena käsitada tingimuste loomist inimese arenguks ja õppimiseks. Me ei saa mitte kedagi otseselt mõjutada või ütelda, et vaat tee nüüd seda, tee toda, siis sa saad loovaks, aga saab märkamatult luua selleks tingimusi ja kujundada siis situatsioone ja elu. Ja kõige olulisem, see nii, et loovus tulebki ilmsiks inimese vaimu hoiakute tema kogu maailmas olemise viisi kaudu. Ehk siis võiks filosoofiliselt öelda, et see sõltub inimese ajalisustamisest ruumajas. Ehk sellest, kuidas keegi inimene ennast ajas olemasolevaks teeb, ruumajas olemasolevaks teeb. Millest lähtudes ta ennast ajalisustab? Ja kui nüüd interpreteerida Martin Heideggeri, siis kõige laiemas laastus võib eristada nagu neli kõige olulisemat lähtealust. Millest lähtudes teha ennast maailmas olemasolevaks? Nendest esimene, mis seostubki tegelikult ainult loomingulisuse ja loovusega, on enda ajalisustamine ise endast, oma enda potentsiaalsusest ja subjektiivsest reaalsusest lähtudes. Selle tulemuseks on siis nii-öelda enese teostus, mille ja kõik sellega kaasas käiv sisemised motivatsioonid ja nii edasi. Teine lähtepunkt on teistest inimestest lähtudes. See tähendab, et olla mitte sina ise, vaid olla nii nagu kõik teised. Et Jumala eest, et ei erineks teistest inimestest. Vaat need ongi siis need konformistid. Siis kolmandaks võib ennast ajalisustada materiaalsetest esemetest lähtudes, koguda varandust ja rikkust ja arvata, et see ongi tema enda kõige olulisem mõõdupuu. Aga tegelikult seda ise ennast sellel inimesel ei olegi. Ja neljas on siis staatustest ja institutsioonidest, oma karjäärist lähtudes. Need on need, kes arvavad, et tema kui inimese mõõdupuuks ongi olla direktor või olla õpetaja. Ühesõnaga, ta samastab ise ennast nende rollidega, mida ta täidab. Vaat siis on ka, tal ongi need rollid, aga tal ei ole teda ennast. Siis edasi teiseks, nagu juba siit on tuletatav sellest esimesest, ongi see vaimuhoiak, teatud vaimuhoiak, see on see mängulisus. Ja nii nagu ka nii Madli kui Sireti jutust kumas läbi see avatus. Selles kontekstis võiks väga kasutada Dostojevski ühest romaanist Ülestähendusi põranda alt, kus on üks põrandaalune inimene, kes on ise välja mõelnud ka mõned inimtüübid. Ja võiks öelda, et seal on üks nurga inimene. Vaat nurga inimene ei ole loov ega loominguline. Kes on nurga inimene? Nurga inimene on siis see, kes vaatab maailmale just nimelt, ta müürib ennast just kui ühte oma nurka kinni, ehitab sinna müürid ümber, ta tunneb ennast seal turvaliselt ja ta ei tahagi sealt nurgast välja saada. No see nurk on siis ju metafooriliselt mõeldes
kõik need teatud normid, tõekspidamised, mis ta on elu jooksul ära õppinud, kõik need eelarvamused ja ta arvabki, et see tema nurk on maailmas kõige õigem, kõige parem ja tal ei ole mingit soovi sealt seda müüri minna lõhkuma, mis teda seal nurgas kinni hoiab. Ja sellist inimest nimetabki see põrandaalune siis Dostojevskil normaalne rumal inimene. See on normaalne rumal inimene, kes vaatabki kõike oma nurgast. Teine tüüp on ise ennast reflekteeriv hiir. Ise end reflekteeriv hiir, see tähendabki, et loovusega seondub tegelikult refleksioon. Inimene mõtestab ennast, vaatab kõrvalt, ühtaegu ta on nagu tekst ja metatekst korraga. Aga see hiir on seal sellepärast, et see on siis inimene, kes saab aru küll, et ei ole hea vaadata maailmale ainult ühest nurgast ja olla kinni müüritud, aga tal ei ole jõudu. Tal ei ole puuduvat see riskivalmidus, see selline sisemine motivatsioon. Ta ei julge minna kõige ümbritsevaga vastuollu ja minna maha lõhkuma seda ruum, seda müüri, mis teda siis sealt oma nurka surub, sest ta teab, et ta läheb siis pead puruks peksma. Aga kolmandad on siis need, kes on riskivalmid, sisemiselt motiveeritud, tahavad kontrollida oma ümbrust, mitte leppida olemasolevate müüridega ja minna seda ka maha lõhkuma. Ükskõik, kui selle hinnaks on ka tema enda elu. Nii et tõenäoliselt selle loomingulisusega ja loovusega seondub just nimelt see müüride lammutaja. Siis edasi tegelikult seostub ka loovusega inimese suhe surma. Inimese suhe surma väljendab täpselt samuti tema terviklikkust. Kui inimene ei võta omaks seda, et ükskord ta peab surema, tal on kohutav surmahirm, mis ka tegelikult alateadlikult saadab kõiki inimesi, aga kui selle surmaga nii-öelda leppida selle oma surelikkusega, siis muutub inimese elu terviklikuks. Ja kui ta on ka loov, siis on tal eeldus jääda kestma üle aegade laiuvas kultuuriruumis. Nii et võiks öelda, et alles surma tunnistades on meil lõppkokkuvõttes võimalus igavesele elule kultuuriruumina. Siis edasi veel võib-olla väga oluline ja millest on ka hakatud meie ühiskonnas rääkima, on seoses loovusega vaikimine ja vaikus. Kunstide sõnum ja kõik kunstid, looming sünnib tegelikult vaikusest ja vaikimisest. No parim näide siin on just nimelt ka Arvo Pärt. Ja on üks saksa filosoof Wilhelm Weischedel, kes kõnelebki ka vaikimise keele viiest sõnast. Ja üks nendest ongi, et alles vaikuses ja vaikimises hakkame me tõeliselt mõistma ja tajuma kunstide sõnumit, hakkame tajuma oma surelikust, oma tugevat seotust kõigi teiste inimestega ja üldse oleva olemist terviklikuna. Ja kokkuvõtteks kogu sellest jutust tulenevalt võiks siis öelda, et mida õppida, et saada loovaks. Tuleb õppida filosoofiat, ehk refleksiooni, mõtestamist, sõbraks saamist surmaga, mängulisust, määramatuse taluvust, vaikimist. Ja põhimõtteliselt ei ole vahet ühe ja teise inimese vahel. Võiks öelda, et inimene on kui selline see värvi, nagu laste see värviga leidoskoop. Et meil kõigil on absoluutselt olemas kõik värvid, aga meil kõigil on need värvid erineval viisil paigutatud. Ja kui siis lõpuks püüdagi kuidagimoodi seda loovust või loomingulisust kõigest eelnevast jutust tulenevalt määratleda,
siis võiks öelda, et ehk on see loovus väga paljude seaduspärasuste lõikumispunkt teatud talendikuse nurga all. Aitäh tähelepanu eest! Suured tänud, Airi, sest minu jaoks on alati loovus olnud selline tundlik teema või see küsimus, et kas ma olen loov inimene, see hirmutab mind, sest kuidas seda ise aru saada, eriti selline romantismiaegne geeniuse kuvand, mis on tavaline, alati tekitab selle tunde, et see peaks olema kuidagi nagu mingi kiiksuga ja ma kogu tunnen, ma olen liiga tavaline inimene, tähendab ei ole loov, aga need 5 punkti aitavad mind väga palju edasi. Need on rasked ülesanded küll, sõbraks saamist surmaga, aga ma võtan need ette. Meil on aega 9 küsimuseks. Kas keegi soovib midagi küsida? Antke endast märku. Ei. Jaa, tõusis. Kätlin, ole hea. Oota mikrofon. Raga. Tere, aitäh. Ma küsin sellist asja, et palju räägitakse loovusest ja palju räägitakse minu mõelest ka sellest, et alguses on lapsed jube loovad, et neil on kõik need omadused, mis seal olid selle loova inimese kohta, aga siis tuleb kool ja kõik keeratakse metsa. Et mis te sellest arvate? Et mõned siis murravad nagu läbi sellest, et kas siis kool keerab kõik untsu või saaks seda asja parandada? Jah, aitäh. Ja. No see on ka vaieldav, kas nüüd on kõik lapsed juba loovad või ei ole. Vähemalt nad on mingisugustest eelarvamustest vabad, võiks öelda. Sest eelarvamused tulevadki kultuurist, kasvatusest, perekonnast, koolist. Ja loomulikult kool on selles mõttes, võib tõesti loovust pärssida, et ta tahab suruda meid institutsionaalsetesse raamidesse. Aga institutsionaalne ja selline iseolemine ei lähe väga hästi kokku. Sest või ta läheb üsnaga ainult sel juhul, kui see tõltub sellest, missuguse vaimu hoiaku see inimene võtab. Kas ta võtab hoiaku, et ta ei lase ennast häirida kõigest sellest, mis seal ümbritsev toimub, ta kohaneb, teeb ära ka need asjad, mis on kohustus ja ta ei tee sellest numbrit ja elab tegelikult subjektiivselt oma elu. Aga või ta läheb sellega vastuollu. Aga loomulikult kõik tegelikult institutsionaalne hakkab piirama. Aga ega vabadus ei olegi ilma piirideta. Vabadus ongi tegelikult igal juhul piiritletus. Suured tänud. Kuigi Airi ütles, et tema kirjutamisest üldse ei räägi ja ta räägib üldiselt, siis minu arust oli see äärmiselt praktiline. Aga me kirjutamise mõttes liigume veel ühe sammukese praktilisema poole peale ja ma kutsume siia Lätist Lauris Kundarsi, kes siis, kui öeldakse, et akadeemi on 10 aastat oma asja süsteemselt ajanud, siis Lauris on tõesti süsteemselt tegelenud loovkirjutamise õpetamisega 90-ndate keskpaigast. Nii et pikk kogemus, ma nüüd lähen üle inglise keele peale. So, ladies and gentlemen, man from south, a director, a dramaturg and most important, a playwriting teacher and creative writing teacher. So, Lauris Kundars. I was talking this mic? No. No, I can talk. Okay. Yes, I'm a writer. Playwright, but also writing for film and television. Sometimes directing. But the main thing why I'm here, it's that 25 years ago, I started a program on writing for stage and for screen in Latvia, a professional program. I must in 3 words tell you how we're working in Latvia, and afterwards I will put some else ideas to this. We started as a bachelor program, and in fact this bachelor program was in Academy of Culture for more than 20 years, and now it's not I'm not too loud. Yeah.
or no, it's okay. and now we are started master's program. What I liked very much because you know, it's much easier to talk with people who had graduated already something. And we are now in Liepāja University. We have master's program on writing for stage and screen. It's 2 years program, as all master's programs are. This is a question of these professional playwrights. Let's say when I'm saying playwrights, it means also screenwriters and etc. In fact. I need to say that why I'm talking about this professional program, because all except one, our playwright, is from this bachelor program in Latvia. All our young playwrights are graduated my program. Okay, yes, and only one guy is from actors. But he had also, he was on my lectures in academy because actors are together studying. Okay, but why I'm saying this? Not because of myself, but because of this, that this is a proven that there are some professional skills. You need some professional skills, some professional basis to work professionally also in theaters and to collaborate with directors. All our young playwrights, in fact, they are working in very different ways. Absolutely, they are crazy different people. Why? Because they are. And our program is not, let's say, it's not a creative program. What it means? It's not a program where I'm trying to get something creative out from my students. No, it's not my business at all. It's their own business. This is their own kitchen. They must be creative if you want to do this job. But our program is only focused on giving these professional skills, how you can say out your very bright ideas or very huge, I don't know, themes or something else. And that's why all these our young playwrights, and they are working really a lot, they are very, very different. And I'm very happy about that. But this basis of all of them, this is the same. I will tell afterwards about the basis, some three words. What else? How we're working with this education on writing? We have also such a non-governmental organization, Darbnīcas, it's in translation, it's workshops. And we have main activities to in workshops, these are two times per year, we have 2 month intensive writing courses. And it's very strange. We started some 7 years ago these courses because there were very many people who said, oh, I don't need this bachelor program, but I need something to get to know about playwriting. And we established these courses and we are really surprised that these courses still, every half a year, there are 15 to 20 people coming and trying to get to know what playwriting is. They are very different. There are people who are only who want to be qualified theater goers, for example. They are let's say maybe some 20%, 30% only are people who really want to write. But in courses, in fact, this percentage is going up. At the end of courses, there are already some 75% of people who want to write. And they are writing, but mostly these people are writing for amateur theaters. In fact, you know,
is the same as in Estonia, I suppose. It's rather hard to get in professional theaters. It's rather hard to get in contact with directors, et cetera, et cetera. But this amateur theater thing is great, in fact. I'm also going around Latvia and lecturing to amateur theater directors. And this is one of my most beloved experiences, I must say. Why? Because these people are technically skilled, in fact. They want to do something very much. But they have no this, they are technically skilled in this real area, working with their own actors, but they have no idea how to do writing. But in Latvia, our main classical playwright, who is really great, and his plays are really still, they are, we are staging these plays, and these plays are really good. He, 100 years ago, he was writing only for amateur theaters. And that's why I'm going to these places, small places, and saying, you can. Don't try to find some, I don't know, American or French play and then put on the stage. No, you can write what's going on around you and tell us your story. And they are saying, no, of course, when I'm coming, no, you're an idiot. We do not know. You know better in Riga how to write. Then I'm asking them, look at me. I'm the right person who knows how you are living here. No, this is an answer. I'm not the right person. I don't know how they are living, but they know. And I'm trying to give them this, these skills, these tools, how to put on the stage their own stories. I'm stressing out the stage, not writing some novels or stories, but putting on stage. It's very easy. In fact, no, okay. No, it works. In fact, it works, and people are building up their own plays. And they are rather slow, of course, but they are becoming really interesting materials, really. I had such experience, fantastic. Some, for example, one lady who said, no, I will not more. I had worked all my life. I'm 77 and I'm finishing with this. After my lectures, she wrote a play and it's one of the best performances of the year in amateur theaters were, because she got these tools how to do that. Besides our these workshops, what we are doing to somehow to motivate people to write, for some 7 years we did such a 10 minutes of fame, every month people, audience is coming to hear some three people are coming and telling in 10 minutes, I have an idea of the play. And I'm telling you now the idea of the play. And then people in audience, I was surprised. 150 on every month, 150 people were coming to hear only ideas of the plays. And they were voting for the best idea. But this best idea got some 100 euros, but they needed to write a play till the end of the season. And at the end of the season, we had some 7 new plays written on these best ideas. And they had a final, and then the best play came out. Of course, not of all these plays are good, but they had the possibility to get some consultations from me and from my former students. Also, these courses, we are making together with my former students. I'm not alone. It's why? Mostly because to prove to people that there are very, I'm not a guru who is saying something and you must listen this and then you must write as I had said. No, we are two or three people and we are quite different.
And this, exactly this fact proves to people that, oh, everybody can. Everybody can. Yes, everybody can. There is the title of my lecture. Yes. Can you translate? No, there is title about the father. Yeah, how I met my father. Yeah. Why I had titled this lecture, How I Met My Father. We have one of the brightest young playwrights, Jānis Balodis in Latvia. He was in this bachelor program studying, and one day he came to auditorium, very nervous. I said, what's going on? I understood everything. What? I understood my father. Okay. From this point, he started to write very well. Why? I will tell you. More than 10 years ago, of course, it's a very naive idea to write down a play today about playwriting. It's absolutely naive. But I wrote such a book. Why? It was very, very important, in fact, for me. Because the first 10 years, of course, I was already a professor and telling very smart things. And I understood that I don't understand something sometimes. Of course, I can speak a lot and then clear. Okay, but I felt that I don't understand some points, in fact, in playwriting, in these tools of playwriting. And then I sat down and wrote on the paper what I do not understand and what I need to understand. And in fact, I was not able to find it in, there are a lot of books on playwriting, especially on screenwriting. And it's almost impossible. It's maybe in two books, some chapters are, and very, very short chapters, about the main thing. Of course, this lecture must be 3 hours, but I'll try to compress it very short. About the main thing, it's about characters. And you can Google, and you will find out that there is only few words you will find in Google about how to build up a character. But there is a lot of text about, let's take a character and put in the conflict and blah, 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 blah. Okay, let's take a character, but what character is? And there is no answer about what character is. This is a book about what character is, but not what character is, but this is an active thing, how to build up a character. What are these obligatory things for character? What means character? It means that this is, in fact, there are some Christian societies who are not going to the theater and not making theater and film, Yes? Probably They are saying, no, I cannot do this. Why? Because they are saying, it's forbidden for me to put myself into place of God. And I agree, because when we're working on theater and film, then in fact what we are doing, we are gods. We are creating creatures which are not existing in the real world. Never. It's we are creators. And what this means, of course, it's a very good feeling. Ooh, I'm God. But at the same time, you must understand that you must create a person who will afterwards go into the conflicts, et cetera, who is understandable for your audience, with whom you can identify freely. And this is a big problem. This is a very, very small thing. And the thing that in everyday life people are saying, oh, yes, it's easy to make up character. No, it is not, in fact, absolutely not. In our program, people are, we need some 2 years to, after the second year, students are able to create freely a character, in fact. Sorry, it's
takes rather a long time. But when they are getting this tool of creating the character, it is very easy to work further. It's an economy of time, not a waste of time. And I have more time. Yeah, I'm in some nervous because there's so few time. Okay, I will tell you in very very few words when I set up this blank paper. The blank page, I understood that there is only 4 points we need to know to create a creature which is understandable for everybody on this earth. Why these 4 points? These are 4 points which we, everybody, have. Here also, you, everybody, you have these 4 points, and it's obligatory for every creature on this planet. And if you are putting this 4 points into your character, then at once people are saying, yes, I know him. And they are starting to follow your play or film. What are these points? They are very simple. They are very simple. It's crazy simple. Sorry for that. Maybe you wanted to hear something very smart. No, absolutely nothing smart. First, it is our age. There is no people on this earth without an age, you know? There is absolutely no. And if somebody, young playwrights, are writing their first play and writing, for example, John, 40 to 50 years old. Sorry, you know such a person? 40 to 50. There is no such a person on this earth. And again, can you compare? It's a story about 7-year-old guy, and it's a story about 12-year-old guy. You see how different these stories are. 12 and 17, again, it's quite different. 17 and 22, 22 and 29, you see? They are quite different stories. They are quite different stories. What this means? That we need to know this very, very simple thing. How old is your character? And then why? Because when theater and film, in fact, they're visual arts. They're not textual arts. It's not literature. It's another theme. I hate literature. Now I'm a writer myself. But I hate literature when I'm a playwright. It's not about text. It's not about dialogues. It's a visual thing. And when some character is coming on the stage, then you see, oh, at once you know a lot of information about him, because only because of his age, because you know that this character is living in this circle of problems of this age. Or maybe some character is pretending to be younger. Then also we will see this in comparison. For example, it's very interesting to ask you, how old is Hamlet? Do you know? Some ideas. What do you feel? Of course, I'm not... 20? 20s. More ideas, no? Mm-hmm. Okay, it's written in the play, in fact. He's 32. And, Yorick, I remember 30 years ago. It's 30 plus, if he remembers, yes? But what I wanted to say, that at that time, in Shakespeare's time, people were living till 50, 60 max. And it means that Shakespeare wanted to show us a guy who is 50 years old, in fact. But he is, his actions are, as you said, in 20s. He's maximalist, who is living his life as a teenager, in fact. And this contrast is very important, for example, for Shakespeare in this play, that he is gray-headed guy, but living as a teenager. And this is the main thing, what is crazy interesting on the stage.
Okay, I can talk more and more about that. Second point is, again, something what we, everybody of us have. It's our roots. Who is my mom? Who is my dad? Again, there is no person in the world without roots. Of course, this is not the first visible thing what we, oh yeah, he has such roots and she has such roots. Of course not. But roots are very important for our ideals, what our ideals will be, in what family we had, we are born and what we are thinking about the world. And the best example about this maybe is let's imagine some character from orphanage. I think you freely can understand what dreams this character have. Of course, to get a family. These are his roots. His mother, his father is this orphanage. And this is extremely important. And this is also why Ioannis Baluodis came to the school and said, oh, I understood my father. At that point, he became a professional, in fact. He was not more he was not writing, yes, he is still writing very personal things, but he was not personal as a professional. And this is very important. When you are writing personal things, but your tools are not personal, but they are professional, what did this mean? This means that these tools are understandable for everybody. And then your personal story is understandable for everybody. He understood his father. From that point, he became a professional. And from this day, he had no quarrels with his father because he understood. Okay, my father's roots are, okay, I understand. Okay, and they are living now happily for a long time already. And yes, again, we have no, there is no person without it. And you can use it very, very good. Afterwards, we'll talk a little bit more about when we'll talk about fourth point of this small, how it's called in English, I don't know. List, yes. Third point is how we are earning our money. Again, something very simple. What it means? It means that very often, when we are starting to write our plays and scripts and texts for the stage, also not only for the stage, but also some novels, then we are forgetting that we are physical creatures. And we have a lot of physiological needs. And we are thinking 100 times per day about these physical and physiological needs. And what this means, that we must satisfy somehow. Oh, it's rather cold in Tallinn now. I need something to put up. Again, you are thinking, what I will get? What coat I can get? I have an old coat. I can't go to this workshop with old coat. I need a new one, and so on and so on. And to satisfy yourself, in fact, you need to earn some money for that. And this is, of course, thing what everybody have this point that we need to get something for our physical and physiological needs. Of course, we can vary. We can earn less or more. It's another question. But we need something. We cannot say, "Oh, now I will be a poet. I will go to the desert and I will only write poetry. I need not money." Why you are smiling? Yes, of course you're smiling because you're normal creatures and you understand that it's impossible. He said, no, it's possible. I need 7 bananas per week, not more. Again, you're smiling. Of course, because you know that who will buy your bananas? Who will take your bananas to dessert? Who will pay for that? And again and again. Of course, this is extremely important, but very often we are forgetting about that. And our creatures, not characters, but creatures are, oh, they are talking only about souls or
about some ideas or something, and we are looking at it, okay. What you are eating, I don't care. And at that moment, you do not trust more to what's going on the stage or the screen. It's the first thing, in fact. Take a look when you are sitting and film theater, and take a look. These are the first things, these physical and physiological needs, when people are, when there are mistakes in this point. And this is the first thing you are noticing, absolutely the first thing. And you do not trust. This is the main thing. If you do not trust, then you are not able to identify. And your story, sorry, is very bad then. Okay, and the fourth thing is, you will say, ooh, when I will say this word, it's a dream. Ooh, why are they saying, ooh? Yes, of course, it's very strange because all first three things are very rational. And the dream is, you can ask me, but the dream is so irrational thing. How we can talk about that? But from the point of view of playwright, we can talk about that. Absolutely, we can talk about that. And the dream, in fact, is something almost impossible for the person to reach something what is almost impossible. And the key word in this formula is almost impossible. If I would say that I want to be an astronaut, it's impossible, sorry, my age and et cetera, where I'm living and so on. And also how much money I have. And of course, it's impossible. It's dreaming, it's not a dream, it's not a real dream. I want a white Mercedes. It's not a dream, it's a wish. I can manage somehow. Maybe after a year, maybe after 2 years, but I can manage this. It's a wish. But the dream is something what is almost impossible, and it is really huge. And everybody of us, we have these dreams. But I'm sure you had never said this dream loudly. Maybe most of us had never said this dream to your closest people, in fact. We're a little bit ashamed of how big this dream is. For example, I can say, I want to be the best playwright in the world. Oh, I do not like you to hear this, of course, yes. And of course, a lot of people, most, in fact, on this planet, they are even not able to say to themselves this dream. But you are gods of your character, and you must say the dream of the character. This is the most important point. Why? Because every dramatical story, it means every story which is for stage and for screen, starts at that moment when your character is making a step towards this dream. Every good text for stage and screen, I assure you. Why? Not bad texts, once more, good texts. it's starting with such words, and then one day. If I will say to you, and then one day there was the same day as previous, so what the fuck? Why? You're saying this, it's not interesting. I'm interested, and then one day, yes, what, then one day? And then I'm telling the story. Why we need this? One of very practical things is that we have no time. Novelists have time enough. He can write. In literature, there is no time. But on stage and on screen, we have only 2 hours. Sorry, tell us the story in 2 hours. And this means that we are telling only the main thing, the extremely, this extreme thing of your character. And this will be only connected how people are stepping to start to get closer to his or her dream.
if you will know the dream. For example, one rather good example. Do you know what dream Michael Jackson had? Ideas. You have some information. Once more? I think he wanted to relive his child. But it's impossible. It's dreaming. Yeah, it's dreaming. More? More? To become white. Yes, to become white, of course. What he was doing all his life. Try to remember. Absolutely. Of course, everybody here in the hall, we can say, oh, why he needed to do that? He was so sympathetic when he was not white. Yes? But this is not your business. In fact, this is his dream. And he needed this, he personally. And this is a story about him. And again, we can go back to his childhood and we can understand, to his root, we can understand what, from where this dream came out. You know, all what was going in his childhood in America. At that time. This is a very good example to understand how big dreams are. They are, for other people, they can be very, very absurd, but we don't care. We are interested in the dream of this, especially this man or woman. This is in very fast, yes, I must. These are main points where we are standing on, and from that point in our education, in our writing education, and from that point when we know our character, leading character, if there are more characters, it's a little bit another question, but very similar. When we have this character and we have this dream, we have perfect place where to start the place. We have no problems where to start, the text where to start. And that's it, in fact. But for you, there's the good news. This book is in Latvian, but this is the second edition. It's very interesting that in 2009, we published the first edition of the book, and after 7 years from shops, they came and they said, have you more? I said, no. And I was surprised myself because 1,000 books about playwriting in Latvia. Sorry, it says in Estonia, it's impossible, in fact. But there was no books more. And then I recognized a lot of people who are interested in psychology. They were buying this book because this is very close. And then we published the second edition, and the second edition is that the first part of the book is more to everybody. Everybody. There is not it's a very readable book. It's not a school book, what you hate. But it's a readable book, and it's for everybody. There is no question about genres. This is a question about how we percept something on the stage or on the screen. This is the main topic of the book. And now it's for everybody, and at the end there is a workshop. And in workshop there's for freaks who wanted to be professionals, yes. But the good news is that this book is translated in English. And Michal asked me to take from publisher, I took with me, and you can buy for very small publisher's price the book I have with me. Ask something. I have one question. What is the difference between dramatic theater, dramatic playwriting and post-dramatic playwriting? And is post-dramatic playwriting somehow in your program? How is it represented in your program? No, I'm not a theater scientist and I'm not interested in this. Okay, I can tell. But no, of course, what we understand about this post-dramatic writing. I'm not deep in this, and really I'm not interested in this, but
I made even the first post-dramatic performance in Latvia, but I'm not interested in problematic of this. But the thing is that what I said, that my former students, they are working in very different styles. Also this post-dramatic also. But I don't care about that. Why? Because always underneath, on every text, it's shaped in very different ways, these texts are shaped. But underneath, there is a person with whom you must identify. And this is built on this. And this is a question only of perception of the person on the stage, nothing else. Veel küsimusi? Jah. Võite küsida nii eesti kui inglise keeles, kuidas soovite. All those four things the writer must know. Or all those things writer must say so everyone in public knows. Public is the smartest people in the world. They are very big idiots in what way? They don't know anything in an encyclopedical level. Forget about that. They do not know anything, but they are crazy smart. What is our mechanism? How we are looking at something, what's going on the stage? What is the measurement? How we are measuring? We are measuring only with this, our experience of life. We are measuring only with this. And if our experience of life is saying, you are lying, and this means that author must have these answers to himself, and then he will never lie, because this will be a real person. Of course, we are not telling for audience, this is first, this is second, this is third. By the way, one more thing to this. I'm also working with directors and actors, and this helps very much for directors to understand how to read plays. Also, they can create, for example, this Hamlet. It's very hard to understand because we have a lot of information about Hamlet, but it's very hard to read real text. But if you are trying to build up the character, then you have a possibility to read real text of Shakespeare, not a text you think is Shakespeare. And this is rather good for directors, in fact, also for actors. Jah. Me saame ühe küsimuse veel küsida. Kui on huvilisi? Ei. Read the book. Well, that's exactly what I want to say. It was a great reading for me. And especially now when people have heard you and seen you, they can read it with your voice. Oh. So it's a good thing. Thank you, Lauris. Thank you. Thank you, Lauris. Thank you. Thank you. Nii siis, daamid ja ärrad, oleme jõudnud oma esimese osa lõpule. Meid ootab nüüd lõunapaus ja me jätkame siin samas ruumis 14.30 paneeldiskussiooniga erinevate loovkirjutamisõpetajatega koos. Nii et näeme pea!